hanggang October 31 ang registration kan butas. Ay na daw kaya na mga extension na. No extension. Sus ko, perang taon nang nagrehisto ka yan, dahil man pagkadintindi, kung dyan naranin na, saka naman mas. Right here. Mangyari man sa tuya, man na. Pilipinas, nasa high risk pa manggiraray, daragang COVID-19 siguro sa DOH. Samantang, sabi kan Philippine College of Physicians, ang Pilipinas nasa 4th wave na kang COVID-19. Iyan, sabi ninda. Sabi nila. Aha. Okay, sigala ka pa ang reaksyon kang kanti pa ang Dupel. Mhm. Okay, so bibigay ang mga headlines ko niya na pagkaaga ato diyang ka PYS Enterprises basta radyo ay PYS inyo yan Yes. 24/7 konektado ka na Yes. si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio Oh yeah. ang tindahan Tampangan LTO as in LTFRB Regional Office number 5 Rawis, Legazpi City. Ang news guys, in the po si Mandela, good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Padigmar, sa report. Hali po dyan sa... kamutabing nagdadangog mo niya ng mga teachers. Although bako klarado, kudigwang kasabay tabi sa Bicol. Pero kamutabing nagdadangog mo niya ng mga teachers, buda mga parents na grade 6 pababa. Kamupalan na may mga aki kayan, nagtuturo dyan. Ang target, mga tugang, na isa sa iraram tabi sa limited face-to-face classes. Inda kung ano ang, pero may mga psychologist kaya iyan na kay pandak intervention ta gari ang prolong naarog ka na sistema kang edukasyon garo dahil na dipisilon man talaga pati nga na junior sa college buda sa kan diamond garo dahil man talaga na kinagaka sir wala pong internet signal sa amin mahina po umuulan. Bata sa Pilipinas, pag naguran ang internet, maluyaw natin. Salbatan ng buhay tayo ni. Pag naguran, maluyaw. Sir, ma'am, o ano, di pa ako makapasok mamaya. Bakit po? Kuwan po mahina po ang internet. Yung data po, mahina po yung data. Tapos, junior, pag nagkaklase ka, ina po do. Okay. Mr. Anapolis, please explain the meaning of transformation in relation to advertising. Kaloy makasimbag. Okay, Mr. Anapolis. Yes, sir. Oh, kumusta? Bakit? Ay, pasensya na po, sir. Nagluto po kasi ako. Saka baga. Pero nakaurokon na. Nasa, ano po ka ang tabi, Dr. Eve? Synchronous classes. Synchronous class. Naka-live ka mo sa Meet. Paano mawagod na? So, estudyante, abang sa maestro nag-lecture o sa maestra nag-lecture sa online, so, estudyante, nagluto. So, estudyante siya lakaw-lakaw. O saka, paano magkawagod? Hello, good morning. Hello, good morning, BC. Yes, sir. Totoo man, kasi siya tanong depend na mailing mo baga dyan sa mga kilit-kilit. Mga magurang na nagsisimag ng module. Iyo, pare. Totoo man talaga. Pero kung dahil kita ampang sa pagkatakot, walang mangyayari sa Pilipinas. Bata, lubog na nga Ata, sabi nga ni kan mga parao makampanahon, kung matakot ka na nga sa doron, dahil kang anihon. Totoo man talaga mag-iyahan sa mo. Di ba? Kaya sa kuya, siguro, ang protocol, pakarayong kay Maray. Equal lang kimaray sa mga protocol. Gabos? Yes, sir. Kasi, Uyan na. Uyan sa nangani, migo na masakay ka sa tricycle boda sa jeep, ang protocol sa Raltuna. Iyan nga ang problema. Tadang protocol na may problema. Sa eskwelahan, maray. Sa transportasyon mong doon naman agihan. O, paano ka na? Sa kabaga. Alam ka, masaing ka. Kung dahil ka man masunod. Yun na nga ni. Maray kurso, magurang na. Kayang ihatod oralo so aki. Usundo, hatod-sundo. Nya paano kung so... Nya paano kung so teacher ang sigang hatsing?
Dapat talaga, Siguro, adalang kimaray. pag-adalan ba ng Timaray? Yes. Anong protocol? Yeah. Oo, pero ang pinaka-bottom line dyan, Oo. talagang ang DepEd nagpo-procedure for the reason. May rason yan. Yes, yes. No. Ang nakita. Kaya na, kaya pa rin kita pa rin piprangka. Na ngayon, maluyan na ngayon sa pag-aradal kan mga aki. Kaya, ay, nagigibon tayo ni. Dapat point. At ako kaya, nauyan ako kan ororo na grabing paligoy-ligoy. Puntuhon mo na, prangkan mo na, nga ding masabutan. Tama. Dahil napagwarapay rin. Ay, napagpaparadro diplomatic discussion na. Prangkanaan. Di ba? Oh, hindi mo kitang puzzle. At na nga ni, o kita nga niya, may eskwela na kita, tasusog sa pag-aadal me, sa mga aki din nagharampang sa the interaction ng teacher, maluyao na. O, di panggaro. Di ba? Mm. Ang kuyang bagaw, ikaw pa kitang mga module. Oo. Ay, nagsusurat yan, mga aki. Nga name. Pero sumay. Ngunyan, ako man daw, pagkabos, ang mga maestra, di ko pa accept ang module na surat. Kaya na, Pero paroon man talagang sa'yo na. ano ba yun? Kasi O, di brita. ka nag-aadal. So, na, Takang panahon nga ni, ang sabi, ang teacher ngaya, iyo ang second parent. yes. Ngunyan, ang teacher, ang parent na, yun, iyo ang, ano ito? Ano ito? Basta, baliktad na ngunyan. So, parent na ngaya, yun na ngaya ang second teacher. Ano bagaw? Nangyayari sa mga baka. First honor. Oo. Message to Bachenes. Oo. Wala to, aki. Oh, sige, Migo. Salamat ha. Oh, Inda. I-text daw tabi ka mo kay mga reactions, Indo. Lowens Barcena muna nasa linya. Lowens, good morning, Lowens. Yes, salamat na BBP. Good morning. As in good morning sa gabos na mga baraan tabay. Nagkape ka na lamang dyan. Ay pa man. Ay, James Coffee ka per me. Oral daw. Oo, tanganing mapusog ang loob. James Coffee kita. Aning mapasok ang lawas ta. Yan. Nakulong magayan, may agaricus mushroom, may spirulina, may igwaki ganoderma. Diba? Nakulong na flavor yan na may tongkat ali. Yan. May anda best dyan. So 7-in-1. Kompleto, Oo. Ricardo. Gari ka masa nag-inom ki vitamins. Roger. Basta, James Coffee kita. Kobe. Wala nang pa man magpara kakapi-kapi. Diba na kita sa James Coffee, ta? Nakakapi ka na, may chance ka pang maging milyonaryo. You good mo an. Diba? Pasasosya pasiguron mo sana so sachet na isurat mo duman ilag mo sa sobre, tapos ngaranan mo sa luwas ki edad, ngaran mo, edad, address, cellphone number, diba? Tapos so isurat mo so magkape at magkamilyon sa James Coffee Mix Raffle promo. Oh. Yan. Tapos surat mo sa no, binakal tindahan. O pag nanggana kang 1 million, so binakalan mo, ikaw mang ki 100,000. Oh. Pero may 27 pang manggaganan in 27,000 pesos sa Disyembre 22. Magayunon pala. Kaya, nagkape ka na, napakaray ng salud mo, may tsansa ka pang maging milyonaryo. Sige daw, tamapakal daw kita. Saan ka pa? James Kobe na. Mag-James Coffee ka na, diyan ka yan, kakasalong ka baga, ikaw ka lamang ipanggasto. Yan. Yeah. Bad lamang. Hindi ka na mag-asa kay Ninong. Pero, James Coffee talaga kita. Correct. The best talaga. Yan. Okay? O, sige, go. Roger Tabi PP, inot palan good morning sa paradangog tang si Rio Vance Manatlo, kan sugong Kamalig Albay. Manatlo. Oo, Baka manatlaw. Manatlaw ka rin o Manatlo? Ano spelling? Basta so, Manat, tapos L-O-U. Ay, L-O-U. Manatlaw. Manatlaw. Taka ito, si madam, may teacher ako ito sa grade 6. Advisor may ka ito. Si madam na Mrs. Manatlaw, gari Marilyn Manatlaw. Roger. Taka dyan sa ginubatan, agum ni Sir Adam na Manatlaw. Mabuto na, maestra. Iyo. Diba yun? Magturo. Si madam na Manatlaw. Taga dyan sa kuhan, taga dyan sa ginubatan. Roger. Pilmi ko na ilingan inugad. Oh, padabaw na ako ka ni madam. Bako nga lamang ini si Mr. si Henry Sarawayon ka nag-eskwela. Mga buton nga yan.
Okay, sige. Roger WBP sa mga dagdag pang bareta, sarong tricycle driver takdag sa kinasang anti-illegal drug bypass operation sa Purok 1, Barangay 33, Peñaranda, PNR site, Legazpi City, kasungapon. Talaga, ade. Ang suspect, basado sa Legazpi City Police, nabisto na si certain Renz Marion Arandia Guades, 35 anyos, residente ka nasambitan ng lugar. Sa pinagkasarong elementos kang kapulisan asin PIDEA na arestar ang suspitsado pagkatapos na makumpiskaran ininin sarong nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na pinagdududahang shabu asin sa 8,500 pesos na bypass money. Kailan kansiring na bagay, inarestar ang nasambitan ng persona asin ang inimbentaryo ang mga na-recover na mga ebidensya sa ampangan kan mga mandatory witnesses. Asin mismo sa ampangan niya, asin pagkatapos kayan, idinarana ang persona, asin ang mga na-recover na mga ebidensya, ikti sa Legazpi City Police para sa formal na disposisyon. Si Police Lieutenant Colonel Rodilon Bititan, Hepe kan Legazpi, nag-unang bitan girari sa DCG Viños na seryoso sa kampanya kontra illegal na droga sa Legazpi, kaya sususugon talaga nita ang mga tawong nasa likodan kan illegal na droga. Tama. Roger, so yan tabi BP so far at mga dagdag pang istorya halilig sa Legazpi City Police kay Basen Primata sa Mobile Unit. Ako po si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Hali po dyan sa Luwas. Paninit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit sa DCGB. Aram daw nindo mga tugang kun ano ang parte kang istorya, mga tugang kang aldaw na ini. September 21, 1972. Madali lang po ta. Loading. In September 1972, mga tugang si Marcos pinagdeklarar tabi ang martial law sa bilog na Pilipinas dahil lang po sa padagos na paglangkaw, mga tugang kan mga kariribukan, siring po sa mga demonstrasyon kan mga estudyante, asin iba-iba pang mga organisasyon sa Pilipinas. Ang paniniwala, mga tugang kang satuya na ang paniniwala, mga tugang kang satuya na dating presidente, ang Proclamation number 1081 which was dated September 21, 1972. Mga tugang ini po na ang nagdideklarar nan Pilipinas isa sa irarom tabi sa martial law. Asin ang martial law iyan, mga tugang lifted siya o opisyalmenteng hinali kang uminaging January 17, 1981 kan si Marcos, mga tugang may balik sa pwesto kan sa paaginin sarong eleksyon. Yan. So mga martial law babies dyan, buda so naka-experience kan martial law, kamutabi mga tugang an makapaghusga kung ano nangyari kang kapanahonan ni Presidente Ferdinand Marcos. Ang martial law na ini, mga tugang susog sa istorya, iyo po naghatod nin kadakol na buhay na mga nagkagaradan, pang-aabuso nin mga militar, asin iba pa, mga tugang, dahilan tabi sa pagiging sa implementasyon kay ni asin sa padagos na pagkukontra mga tugang kang kadaklan sa mga Pilipino na ang martial law sa Pilipinas hali o na uyog-uyogon mo yan. Uyog-uyogon mo yan. Di ba?
O yan tabi mga tugang kaya sa mga estudyante ngunyan, sa mga teenagers ngunyan, mga tugang, balikan nindo, mga tugang ang istorya, kung nata mga tugang ta. Ang Pilipinas isinerarom tabi mga tugang sa martial law. Pero at sa susog sa istorya mga tugang September 7:15 daw din bagi September 23, 1972, President Marcos announced on television that he had placed the entire Philippines under martial law. This marked the beginning of a 14-year period of one-man rule which would effectively last until Marcos was exiled from the country on February 24, 1986. Pinag-anunso niya palang Junior, September 23, ano? Supit sa palan kang kuwan, kang martial law, susog sa order, iyo po ito na 21. Pero nagluwas pa lang siya sa television, mga tugang ng Pilipinas, mga tugang, alas 7:15 nin banggi, September 23, inanunsyar niya, ng Pilipinas ngaya, the Philippines is now placed under martial law. Nagkariribok sa mga kwan. Pa ako kaya mga tugang kampanahonan, dahil pa akong kamuang-muang sa mundo. Liluwas pa sana pa ako kayan sa mundo. Kaya kada ko nag-eskwela man, inadalang ko kung ano nangyari sa martial law, susog sa istorya. Pero kan 1986 kuan naman ako. Nadango na kuan naman ako. Boy, high school ako eh. High school. Kaya naod na iling-iling ko naman so kadakol na militar sa bulod. Na nagralakaw-lakaw mga tugang. Kahit na baga dyan, uso ang mo so CHDF kampanahon. Gari kaf gungon yan. Yan. Karbi ng kunyan. Mga talaga, matindi talaga. Ang pwersa ka na lakaw-lakaw dyan sa mga barangay. Paningit sa Morning Hirit. Iyan ang mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Ngunyan po nga daw. Renz Luna, my report, 11 before 6 in the morning. Renz, good morning, Renz. Salamat adi, Bibi. Maray na agas, maray na agas sa mga parantabay, sa mga tuganyato nga mga baretas Romana wanted na persona sa kasong attempted homicide ang arestado bigdi sa Banuaning Daraga. Ang suspect na Midbenesi Donato Ogayon, 26 anyos, residente kan Barangay Mauraro, Ginubatan, Albay, asin security sa pulis sa Plata Tigil Daraga, Piantelas, Dustin, Pagkapon, Kaswapon, Kandinakop, ng bita ng persona, dyan sa barangay Bongalon, Daragalbay sa kasong attempted homicide. Asinigwang nakapatong na 12,000 pesos na piyansa para sa Environmental na Libertad sa Ngunyan ang persona na sa paturo naman kan Daraga PNP para sa magkanigong disposisyon. Yan naman sa Daraga Tigil sa Luwas, Renz Luna, DC Chibinyas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alright, reaction muna tayo sa mga miss text bago kita mga tugang mag-commercial kay Batabi si John Napolis in the morning. Alright, ito, Sir Henry, good morning. Natapo tadai magsimbag ang mga magurang kang module na pag marilinig nga ni sa eskwelahan, mapuon pa sa na ang klase, magurang ang nagigibo. Mamuya daw ka ng magurang na leksyon na dai magsimbag. Ayos ka. Happy listening po sa mga taga Del Rosario, Kamalig, Albay. Always DCGB. Sabi ni Aye Rodriguez. Good morning, Jerel Aranya. Basta 2022, Pakmak. Anong Pakmak? Pakman Maseda. Natusunta ka na. Pakmak. Dato si Ping Lacson kasi Soto. Yan. Kuda-kudan Vice President ni Manny Pacquiao, Pakmak. Sabi ni Dr. Eve Grullo, parents are considered as the home learning partners po, bridging the gap wherein the task that the teacher will perform
will be done by the parents in this time. Not only the parents, those who can assist learners in their studies are called HLP. Help. Okay. Thank you, Tabi. HLP, Home Learning Partners. Ang apod palan ko niyan sa mga parents, HLP, Home Learning Partners. Yes, thank you, Tabi, Dr. Eve. Madam, good morning. Henry, tama kan mag face-to-face na, day kauragi ang pag-eskwela ngunyan. Valedictorian Suaki ang nagpapara-answer, sumagura. Yan, ha? Ito, another one. Ang problema ta, maski ang DepEd, dainin COVID vaccination program. Kanya-kanyang disponer ang mga maestra nganing makapagbakuna, samantalang sa BJMP, nabakunahan na sugabos na mga personnel ninda, sagkod mga PDL. May point ba ganito? Si Secretary Briones Kuta, nagpursige man siya, nan gabos na teacher sa Pilipinas, kuta na, Alukaran Junior, kibakuna. Yung kutaman ang pait man ni, ni Secretary Briones. Hinghingan si Secretary Galvez. Pirang gabos na teacher sa Pilipinas. Diba? Padarahan kibakuna kada probinsya. Pirang teacher sa Albay, public school teacher ngaya, public school teacher sana. Bilangon, padaray na naman sa Albay. Per province ang padara junior. So tapos pag-abot man sa mga probinsya, i-distribute man sa kada munisipyo, exclusive ini para sa teachers. Arog kan ginibo sa mga police, buda sa mga Bureau of Jail Management, kung ano-ano pang mga kwanya. So gusto magbabakuna, di ba? Ang problema. Pero dahil man, ako nairakon ako sa mga teachers, sweldo na o dyan increasean, dahil not pa sa police, buda militar. Pag-abot sa bakuna, na o dyan na naman. Ano na naman ba yan? So gusto ko kita. Who will take the responsibility if children contract COVID while in school? Who will pay for the expenses? Ay matindi ang hapot ka ini. Aram mo junior ko nata mga tugang dahil kita pwede magka-COVID. Sus ko, kamahal kang bayadan. Ang COVID tabi actually, pangmayaman. Ta kung pobre ka magka-COVID ka, maray kung mild o moderate, niya kung critical o severe ang sitwasyon mo, mamirang rimdi severe na iyan. Sabi ba ni Congressman Didi, ang saro nga ka na tinusok sa kuya, 8,500. Pinainong tinusok ko yung gayon. 8,500. Niya kung bugtagang kituluan sarong aldaw o sa once a day, bako ka man mayaman, paano? May PhilHealth nga ya. Ito, so excess ito. Kaya dapat ka nagkaka-COVID mga tugang ta. Mahal ang gasto pag ang tao nagkaka-COVID. Pasensya na tabihin. Si Secretary Briones. Then, latasunta ka dyan na. Secretary nga ni. Good morning, hen. Ako total sa face-to-face, tailingas so ibang bansa. Nag face-to-face, tapos balik online, ta nag-surge na naman. Ang 2 to 3 years pa, ini, arog kay ni. Don't sacrifice online class is smooth sailing. Yan. Okay, may point ka po. So mga teacher, wala bakuna. Pero sa official can formally, ang milyones, ang mga kotse, buda Porsche. Ang pag-pronounce kaya nilang ko sa television, Porsche. Sa iba, Porsche. Basta yun na ya. Sumahalo na auto. Sir Henry, dapat bawasan ang subject sa grade school para ma-upgrade ang writing, reading, comprehension ng mga estudyante. Aram mo, Junior, ako pabor ako kainin, nabawasan ang subject talaga. Kung ano-ano na sana. Diba? Hen, tugutan na ni Duterte face-to-face classes dahil ma-eleksyon. Wara man pakiaram siya, so dodonong kaan. Wara man ki-COVID. Sabi ni 6906. Bako po ba si Ping Lacson saro man sa mga nag-implementar kan martial law? Ay de ko po ara. The pulis ang kaito, siyempre
ang ako kaya mga tugang pag-abot sa militar, boda sa pulis, iba pa. Ang dapat yan manimbag so pinaka-chief, mga commander something, regional director. Ayan, tan mga tao po, ayan na mga, ikaw sindaki prinsipyo na nga, obey first before you complain. Mga officers and gentlemen ang mga militar ta. Pero ni sugo mo kayan, iyo yan, then makontra. Deta ba yung kikontraan dyan? Alis, nagari ka, magkuang ka, magkudita ka. Maaliw nga kay Gringo Nasan. Si ito, Trillanes, o nagkurokodita, tapos mga tugang, magsenador ka. Diba? Tama lang po na mag face to face tawara naki na nodan ang mga aki ngunyan. Kung kaito nga ni may maestra na nagtutokdo igwa paggiraray mga aki na day nakakanood, paano pangunyan tinurugutan nga ni sa pasyaran sa eskwelahan day pwede ay may point man ini, diba? Kung suog ako na aki na mag-module, talagang day makaukod. Pero so aki na piga-suportaran kan magurang, makaukod kung desidido man ang aki talaga makaukod, maski module. Yes! Ang problema nga ni, tapaminsan baga, suyaon sa module, day man nasabutan kan magurang. Di ba? Ang math nga ni ngunyan junior, ang calculus ngunyan sa school, piga pa rin sa kunaki ko kahit muna sa college. Di ko manaan si Ram. Maray pa, formally, may libreng lawyer, presidente, Nema na, tarawayon ka na, ano kasi Gordon? Presidente pa na. Nema na, ano kasi Gordon? Sa magurang nakayaan, Serhen, kung ayaw may dahilan, kung gusto maraming paraan. Okay? Good morning, listening, this is GB from Island of Catanduanes. Kadakol kayo na dyan. Mga-commercial na kita, di. Andoro na iling ang virus dae. Andoro niya na iling ang virus dae. Ihuman ng gadadi. Good morning, Tabi, Busing Raul, Tito Hen, and Tito Mar. Thank you. Uy, matindin mga tati amigo mabuhay ka, Tabi. Ako, Tabi, bako pabor sa face-to-face classes kung noarin sa pagdakulon kang kaso ki COVID dispwes ma face-to-face. Apo at anas ng gadpasaway ang mga katungdan. Oni, ako bilang ina, bako ako pabor sa limited face-to-face classes, tabako paligtas ang mga aki. Maestra kita gabos sa COVID, dai pa kita na bakunahan, gabos sa kapadago sa paglangkaw kang kaso, okay na online o modular distance learning, at least safe kita gabos. Okay? Happy birthday po kay Bonso Francis Nocido, sa apo kong si Ovelyn Nocido Bilangel. Happy birthday. Okay? Good morning kay sa pamilya Lita Luces Mera Buenos Liovit, especially sa Rodel family. Morning din sa akong si Daria Luces, 93 years old na po. Salamat. Sa mga kadakol kang reaction yun, ha? Natuod sa mga aki kang module habo na sa eskwelahan. Arog ka ini, Sir Hen, si President Duterte i-approve ang face-to-face classes tawara para sa pag-eleksyon, magdakol case, dahil na mag-eleksyon, di ba? Para extended siyang Masyado ka na. Masyado ka na. Relax. Relax lang, ha? Relax. Okay, digdingani sa Daraga North Central, kadakol kang hinagad sa mga magurang ang module, kadakol, ano ito? Iba sana yun man ang gadiyan ang proseso kayo dyan. So mga vaccinated na nga ni nagka-COVID pa, what more pa so mga estudyante na dai pa yan. Saro pa yan. Ang mareka ini mga tugang commercial lang tana mo na tama bareta na kita o tod naman sa iba pang mga reactions nindo, Tabi. Mga tugang digdi po sa tuya na programa sa DCGB. Sa morning hearing, magbabalik po kami. Bata birthday niya ni
Celine Llaneta, September 21 sa LCC Tabaco. Enjoy the day ahead of you. Stay happy, healthy, and safe. Sabi ni Madam Grace Bonaobra. Okay, sabi ni Kuya Jusan Jose, please pray for the success of the 2-day DPA3 Strategic Planning Workshop. Welcome all diocesan commission participants at Chancery Function Hall, priest and lay servants. Muni nga ni, may pagtiripon pa. May protocol man dyan, nasusunod doon. Sige, good luck po sa inyo, Gabos, ha? Good luck po sa inyo nga, mga sisters, mga brothers. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Pag ang kababaehan, iwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Dini Cauledo na kami. Iliw niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginakrutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ini na! Big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shot! Ang
morning big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR or permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6, G's, Ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga darakulang bareta, mga tugang sa lado lokal, power rate ngunyan na Setyembre, biling kan APEC, mababa na.
Pagpalayog nin Boradol sa Bicol International Airport, ipagbabawal. Kaso nin COVID-19 sa Bicol, 32,677 na. Aktibong kaso, nasa 9,089. 6.3 million doses ng bakuna nagabot na sa nasyon, o kaya 62.3 million na doses ng bakuna nagabot na sa nasyon. Pagbakuna sa mga minor de edad, day pa ipinagre-rekomendar kan DOH. Sa ibang nasyon, bulkan sa Espanya nagtuga, mga residentes pinaibakwar. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Efektibo. Ngunyan nabiling sa presenting bulan ipapasunod kan Albay Power and Energy Corporation ang pagbaba sa singilin kuryente na 1.55 pesos kada kilowatt hour. Sa indang sinabi na ini minarepresentar nin 1.220 pesos sa generation charge as in transmission charge na 0.1132 centavos. Idinagdag pa man kan APEC na ang residential consumer babawasan in 1.55 pesos kada kilowatt hour o 311 pesos 78 sentimos sa typical na residential o low voltage consumer na minakonsumo nin 200 kilowatt hour kada bulan asin piso 45 centavos kada kilowatt hour para sa high voltage consumer. Hindi dahilan ta nagbaba man ang power generation rate kan WISM as in SMEC. Sa ibong nalado, dahil manin pagbabago sa distribution supply as in metering charge mantangan system loss naglangkaw hali sa 26 sagkod 28% dahilan sa mahiwasan na illegal na koneksyon. Bigadalan po kan Committee on Public Utilities kan sangguniang panlalawigan kan Albay ang propwestong ordinansa na may kamaubutan ay pagbawal ang pagpalayog nin anuman na klase nin buradol sa barangay Alobo asin kataraning na barangay harani sa Bicol International Airport na magkakaigwa nin operasyon sa masunod na bulan. Ang komitiba na pinanginginota ni Board Member Ray Bragais yung matukar kansiring dalakdang sa kamaubutan na malikayan ang anuman na diskwedo sa mga eroplano kausanin paglayog nin buradol sa kinamumugtakan kan aeropuerto. Pagbugtak nin preventive railing sa boundary kan barangay Mataanag asin Buyuan. Aprobado na kan sangguniang panlunsod nin Legazpi. Ange Galero sa report. Pagbugtak ni na preventive railings ang muyang niya na gibuhon ka na sanggunan panlungsod ka Legazpi City Engineering's Office sa parte ka na di sa may boundary kan barangay Mataanag asin Buyuan. Ini matapos na may pasar na sa sanggunan panlungsod kan Legazpi kasuod maa ang sarong resolusyon na hahagado na ang asistensya permal na asistensya kan City Engineering Office para formal nang masolusyonan ang problema sa nasambitan ng lugar. Susunod sanggunian panglungsod kan Legazpi formal lang nakaabot sa indang konseho o ang nagrangin ipinaabot ni Kagawad Ronaldo Miña Sr. kung sa inagkapir ang mga motorsiklo na minsan tricycle ang nahuhulog sa nasambitan ng lugar. Naugmango niya ang SP Legazpi na tulos man na nag-aksyon sa bagay ni ang City Engineering's Office dahilan sa aram nilang delikado ng gadini lalo na kung madiklom asin mauran kung kaya tangani na permanenteng masolusyonan ang problemang ini dapat daw nabugtakan na ning konkreto o ayon railings ang lugar na ini. Ang proponente ka nasambitan ng lakdang is si Chairman on Special Committee on Public Information Consul Jeg Obido asin kay bahan niya mandigdi ang pamayokan Committee on Public Works sa panginutman ni Consul Ismael Buban III. Dagdag na bareta, Ange Galero, TCGP. Iba pa niya to mga tugang ng mga bareta sa lado lokal. Social distancing sa opisina kan Commission on Election pinagtututukan ngunyan kan mga otoridad.
Al Armario sa report. Siguro pag-iang ka ng autoridad ng PNP at PSO ang social distancing sa pagdagsa ng mga maparesto sa Comelec. Kasoon pa, kasabot pa, malawi ko na ang pila sa Legazpi City Comelec City Hall compound na nagramot na sa Market Street dahil katulyo ng mga maparesto. Nag-aapol din na sa design katapusan kining Siyempre, nanay na din extension. Kaya yaon man, at pagpiparo ng mga autoridad at mga taga-Comelec aros na itigalo dahil pagtapos ng registration sa Siyempre 30, pura masigdagan pagkasikaso para sa filing at certificate of candidacy ng mga kandidato. Anak Mario, Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado lokal. Nasa 32,677 na ang kaso ng COVID-19 sa Bicol. Ang kabilugan na nanrehistro sosog po sa Department of Health pagkatapos sa madagdagan nin 900,000 o kaya 9,089 na aktibong kaso pagkatapos na dumagdagman ang 441 na panibagong kaso hapon sa Bicol. Napagaraman na ang Albay may panibagong 43 na kaso na kinabibilangan kan 7 sa Bakakay asin Libon kasabay ang malilipot. Anom sa Santo Domingo, 4 sama nito, tigtulo ang Legazpi City asin Tabaco City, 2 sa Ligao, saro sa Kamalig, Daraga, Ginobatan asin Malinaw. Mantang ang Camarines Norte may 60 asin 314 sa Camarines Sur. Mantang ang Masbate may panibagong 19, 2 sa Sursogon asin wara ni naidagdag sa Catanduanes. Sa ibong nalado, 133 man ang recoveries, may kinaraman sa sinabi ng Helang, mantang 4 ang nai-report na nagadan. Congressman Pido Garbin kanako Bicol Party List inuyunan ang pagbaba kan singil kan kuryente kan APEC. CSP kaypuhan ng Ibusol. Lowens Barcena sa report. Naugma asinauyunan ni ako Bicol Party List Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. ang pagpapababa kan singil sa kuryente ni 1.55 pesos per kilowatt hour kan Albay Power and Energy Corporation o APEC sa mga konsumidor ngunyan sa biling kan Setyembre. Ini makaliste pag-unambitan ni Garbin sa DCGP News na iuinian sa iyang reaksyon na pagkatapos na magbunga ang sa iyang eksperto na kulikugon sa Energy Regulatory Commission o ERC asin mismo sa Kongreso, makaliste sa iyang masirip na an APEC nagbabayular aligado sa mga lay na nagpo-purchase ini sa mga power supply na nagtataunin alangkaw na singil kung kaya nagdadagdag pasakit ini sa mga konsumidor. Sigun kay Garbin, maray ining naging lakdang kan APEC kada ini nag-concentrate sa pagkuha ng supply sa inda mga affiliates na klaro sigun sa iya na pagbayular sa EPIRA Law o Electric Power Industry Reform Act. Bago pa man mangyari o bago pa man magkaigwan ng investigasyon sigun kay Garbin, nag-source out na ang APEC ng sobra 50% sa indang energy requirements maski may mga barato na kuryente sa ibang power generators. Idinugang pa ni Garbin kan sa iyang nirates ang issue kan APEC na nag-iimpunir din dagdag na singil na warang aprobadong kontrata nasirip daw kan ERC na warang basis and charge kay kung kaya nag-issue na sila ng showcase order kontra sa APEC. Kunyan sigun kay Garbin nga ni napadagos na pagbabaan singil sa kuryente, ibubuso niya ang CSP o competitive selection process nga ni na sa pinakababa na presyo kan supply ng kuryente ang isupply sa APEC nga ni na mabawasan man ang dagdag pasakit sa mga konsumidor lalo na ngunyan na nasa katahawan panin pandemya ang probinsya kan Albay. Mga dagdag na bareta kay Basil Mata sa mobile unit, ako po si Alvin. Mga heavy equipment kan DPWH na siripan sa barangay Tagaytay, Kamalig, Albay. Paghuna kan mga tao, diretso ang trabaho. Alagad kinahapunan, nagkawarara man giraray. Jimmy Nasalita sa report.
kumpirmado nagpadala na kan mga heavy equipment digdi sa barangay Tagaytay sa Kamalig, DPWH kung sa'y nagpipinsaraan mga tao, diretso na ang dredging sa salog, dangan na pagibunin agihan kan mga ekipahis para sa pagibunin tinampo sa gilid kan mga kabasan tanganing iyon maging dalan kan mga heavy equipment na makaabot duman sa salog tangani na mahawas ang mga baybay, mga basura asin iba pa, asin na maipatrabaho na ang nagkararaot na mga dike dahil sa mga uminaging bagyo. Personal na pigpasyaran ka sa hapon, ang bukana kan salog kan DCGB News na iyo ang pigpwistoan kan mga kagamitan kan DPWH alagad na nutaran gikan sa mga tao na nagtrabaho sa nasundo alas 10 sa aga, mataod-taod, nagharali na. Pighanap niya to sa barangay hall, si punong barangay Nestor Miraran, hapon na, sinabi kay Nian pagkaisin niya, diretso na ang trabaho, kung kaya nagpasalamat na siya sa DPWH alaga dahil niya naraman kung ano ang rason, nagharali man giraray, ang mga ini, naglalaom si Kapitan Miraran, tibad magburil taman giraray ang mga heavy equipment asin ang mga magtatrabaho digi dahilan sa kung matatandaan kontrobersyal ang isyong ini sa diki asin silted na mga salog dahilan sa Pon, Ligban, Gutob, Tagaytay asin barangay Baligang nagkapirang porsyon apektado ang mga kabasan na rinalaog nin tubig hanggang sa ngunyan dahil nauuma ang mga mahiwas na tanuman in Paroy dahilan sa anas tubig na ang mga dating rice field. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang 992 na ang aktibong kaso kan COVID-19 sa Albay. Mantang ang Legazpi City nasa 259. Sigun yan sa latest na report na ilinuwas kan Department of Health sa ibong nalado ang Camarines Sur, Manggiraray at may pinakalangkaw na kaso na minabot sa 3,275. Mantang nakasunod ang Masbate City, probinsya kan Masbate na nasa 1,838. Sa ibong nalado ang Camarines Norte, 744 ang kaso. Mantang ang Catanduanes, 216. Sa ibong nalado ang probinsya kan Sorsogon nasa 569. Mantang ang Naga City, 1,106. Sa ibong nalado, igwanin 140 na na-record na hali sa ibang lugar kan Pilipinas na yaon ngunyan sa Bicol Region. Renz Luna, may dagdag na report. Arestado man digdi sa Dargalbay ang sarong persona sa kasong illegal recruitment. Ang suspect namin dito na si Frederick Musni Oropesa, 40 anyos, walang trabaho. Kasadatingan po 5 barangay Burgos sa Dargalbay. Kaso hapon arestar ang nanamitan ng persona kan mga otoridad sa bisan ni mandamiento de aresto. Alsin na may pinag-rekomendar na 24,000 pesos na piyansa para sa iyang permentos na libertad. Kaya yan ang persona na sa ipaturo naman kan Daraga PNP para sa magaganitong disposisyon. Yan manutidagdag bareta di Salwas, Renz Luna, DCGB. Magbabalik kan mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Alas 6:27 na. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawag
ang Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Flemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Mag-text at pwedeng manalo sa UNACO Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating UNACO product. Magrehistro. Text KSK, reg, name, /province, /address, /store partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales store code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales store code sa 2600. May syansang manalo ng Suzuki APV, mga motorsiklo at marami pang iba. At store partners may tsansang manalo. Sali na! Ang Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Padagos ngunyan mga tugang sa mga bareta, inapurbara na po ni Presidente Rodrigo Duterte ang face-to-face classes. Nagpadaraman ang Presidente ng guidelines para sa pilot testing kini na pinagbiriyo ang mga regulasyon hali sa DOH, DepEd, IATF asin ang mga eksperto sa child education. Nagkapera sa mga nakapalaman digdi iyo ang dapat makapasar sa safety assessment kan DepEd ang lugar kung saan gigibuhon ang face-to-face classes. Dayman magtutugot ang mga LGU dahil sinda ang namamahala sa pilot testing na ini kan o dapat man na magtugot ang mga local government units dahil sinda ang mamamahala sa pilot testing na ini kan face-to-face classes. Ang importante igwan in written consent ang mga magurang manungod sa pagtugot kan mga ini na magsabay sa indang aki sa face-to-face classes. Pigalaoman na magpuon ini sa sanggatos na mga pampublikong eskwelahan asin 20 na pribadong schools na kaipuhan na magsumiter kan sa indang plano. Dai pa naabot kan Pilipinas ang peak kan pagitaas kan COVID-19 cases sigon sa Department of Health. Inisuhay sa nainutang pahayag kan Okta Research sa nagtutubod na inabot na kan nasyon ang pinakahalangkaw na bilang kan kaso nin COVID-19 matapos ang pagkapagrehistro nin weekly negative growth rate sa primerong pagkakataon poon kan Mayo. Sigon kay Undersecretary Maria Rosario Vergere na base sa saindang pag-analisar sa sitwasyon padagos ang pagitaas kan kaso kan nakakaulakit na helang sa nasyon. Paliwanag ni Vergere na pigasabing peak na rehistro na ang pinakahalangkaw na numero nin kaso asin may pagbaba ng manahiling sa numero. Alagad, ngunyan dai pa ini na mamatayan. Posible man naabuton kan Pilipinas ang peak sa Oktubre, alagad posible ining maiwasan kung mas ma-improve pa ang COVID-19 response. Bareta sa ibang nasyon, nasa o kaya 1 milyon o kaya bareta mga tugang sa ibang nasyon. Makalipas lang kan mga patalastas, alas 6:35 na. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gian Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice.
Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakulang bareta si Kong Caloocan 2nd District Representative Egay Erese asin anom na mga city councilors kan sinabi ng syudad iyan formal nang nakipagsabayan kay Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso sa Partido Aksyon Demokratiko. Si Erese kasarabay ang anom na city councilors iyo ang nagsumpa sa sarong lugar sa Kapitolyo Kartilya ng Katipunan sa sinabi ng syudad para magipagsabayan sa partido na pinapadalagan kan alkalde kan o kaya na ang presidente iyon ang alkalde kan Manila na pag-araman ng mga city councilors iyo ang nagpahayag manin suporta may kinaraman sa siring na bagay. Sinabi ni Mayor Isko sa mga taga-media na siya maugma asin maswerte dahilan ta mismong ang gusto niyang ma-share sa mga kababayan ang naging inspirasyon asin ang mga memorya para sa kahubenesan ni dating Senador Raul Roco. Asin ang prinsipyo kaini sa iyang buhay. Sa iya man na pinag-welcome ang mga bagong miyembros kan Partido Demokratiko sa sinabi ng syudad, mantang sinabi kaini na pag-abot sa ibang bagay sa negosyandanin mga pagkakasurunduan, pag-abot sa mga local government units, alagad sa ngunyan magkasarabay sinda para sa ikakarahay kang nasyon. Siya maugma dahilan ta magin kan mga nakaaging panahon ang Caloocan pirming kapartner kan syudad nin Manila. Sa ibong nalado, sinabi man ni Congressman Erese na siya maugma dahilan ta naging eficiente ang administrasyon ni Moreno sa syudad din Manila. May kinaraman sa pagresponde kaini sa COVID-19 pandemic. Asin siring man ang mga residentes o kung paano kaini pinagataman ang mga residentes. Sa ibong nalado,
Ang partnership kan sinabi ng syudad iyuan manginginabang ang mga manuwaan. Enot kani si Mayor Isko iyo ang nailihil bilang presidente kan Aksyon Demokratiko ayong inot nang pinagpundar ni dating senador Raul Roco kang uminaging taon 1997. Mga tugang sa ibang nasyon nasa 1,000 katao ang pinag-evakwar sa tao kan pag-alboroto kan Cumbre Vieja volcano sa Canary Islands sa Spain. Nagbuga nin lava asin maibog naso. Nasabing bulkan na makukuha sa isla kan La Palma matapos ang sobra sa 20,000 na linog. Inabisuhan man ni Spanish Prime Minister Pedro Sanchez ang mga residentes, lalo na ang mga nasa pamitisan kan bulkan na mag-evakwar tulos para maiwasan ang mass casualty. Ipinag-oktaba man ni Sanchez sa iyang pagbiyahe sa New York, USA para sa UN General Assembly. Embes kini, tututukan na sana ang sitwasyon sa La Palma taon 1971 pa kan ultimong magtuga ang Cumbre Vieja kung saan saro ang nagadan. Nagrehistro po ang Brazil nin sobra 150,000 na kaso nin COVID-19 sa laog nin sarong aldaw. Sigon sa Health Ministry kang nasyon nasa 150,106 ang kaso mantang 935 digdi ang bagong nagadan. Piglinaw pa kaini na nasa 92,614 ang kaso na narehistro sa kapital kan sinabi ng nasyon mantang nakaaging bulan sa nanaisabayan sa inang official tally. Dahil man hindi nakasabay ka ito dahil sa ginibong pagbabago sa federal case counting system. Mantang sa ngunyan, igwanin 590,508 na coronavirus patient nang nagadaan asin 21.2 milyon ang kasong na-rehistro. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kay News Manager Mar de la Cruz. Padigmar, good morning. Good morning, BP. Pwede man pala natamanan ng ligtas ang sarong miyembro kang pamilya na may COVID-19 sa sendong arong sa pagi ka ni pinaluwas na rekomendasyon kan World Health Organization Philippines. Sigon sa siya magdesignamin carer o para ataman na baskog o healthy as in din anuman na underlying condition. I-isolate ang household members sa sarong separadong room na may toilet as in sufficienteng ventilasyon kung mapipwede. Kung magpailing nin anuman na sintomas para sa severe COVID-19, arugang gadipisilan sa pag-amos, chest pain sa sinibaba, magapon tulo sa birth o magagad ng medical care asap. Sarong pagirumdom, kante si GB, DOH sa WHO Philippines para sa ligtas ng pamilya, asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at bayaran. Business News. Business News. Mga tugang na napudan po sa gobyerno ang sektor kan mga hog raisers sa padago sa pagitaas kampresyo nin karne sa mga saudan kasabay kan patakot kan COVID-19. Sigon kay Nicanor Briones, Vice President kan Pork Producers Federation of the Philippines o ProPork na nagbaba na sa farm gate ang presyo kan mga karne nin orig alagad halanggaw pa man giraray an pabakal kay ni sa merkado. Sinabi ni Briones na dapat sa ngunyan 260 pesos sana ang kada kilo nin orig lalo na kada kilo nin orig sa merkado. Sinabi ni Briones na dapat ini masunod lalo na 150 pesos sana ang presyo kan kada kilo kaya ni sa farm asin ang mga dapat ay dagdag 110 pesos na sana. Alagad ang presyo kaya ni sa merkado nagpakol sa 330 sagkod 350 kada kilo. Nangapudan man ini o pangapudan ninda na dapat maghiro ang mga ahensya de gobyerno para makontrol ang presyo asin abot kaya ining babakal kan publiko. Ipinahayag ni Briones sa piglaoman ninda na masalangkaw pa ang demand kan karning urig sa paglaog kang holiday season kung sain sa giraray niyang tinawanin doon na dai pagbakalo ng imported na karne dahil daing kasiguruhan kung ligtas ini.
sa salod, lalo nata stock ni nagkapirang simana sa mga cold storage facilities. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Sarong Filipino-Dominicano na padi ang itinalaga ni Pope Francis sa Pontifical Academy of Social Sciences. Pig-establisher ni Pope John Paul II an akademya kan 1994 sa obheto na maglansar nin mga pag-aadal sa mga bagong kaaraman manungod sa social sciences, partikular na sa lado kan sociology, economics, asin political science. Si Father Alberto Barrera, sarong theologian asin ekonomista, ang pinagnumeraran kan Papa na magong miyembro kan nasabing political o Pontifical Academy. Ang 65 anyos na padi na nakabase sa Amerika, iyo ang sarong moral theologian asin professor of economics and theology sa Providence College duman sa Rhode Island. Namundag sa Manila si Father Barrera na naordinahan sa irarom kang Dominican Order kang taon 1993. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang ngayon po ang kabilugan kan mga bareta, sinurat po ninda News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Angel Mostaza sa Lalo Lokal, report kan Mega Force Patrol hali dyan sa Lawa. Yan po ang minakumpuesto kan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Good news para po sa mga members ng LCC Rewards Plus. Starting September 16 until September 30, ay meron po kayong 20% discount on Century Tuna 155 grams, Argentina Corned Beef Junior 150 grams, and Birch Tree Fortified Powder Milk 300 grams. Meron din pong 20% discount sa Bonakid Preschool 3 Plus 1.6 kilos, Promil 4 1.8 kilos, and Promil Gold 4 1.2 kilos. Ipakita lang ang inyong LCC Rewards Plus card when you shop at LCC Supermarket in LCC Ayala Malls, LCC Mall Legazpi, LCC Mall Tabaco, or LCC Mall Polangi. Big time at pambihirang 20% discount from September 16 till September 30 only. Huwag pong palampasin. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number
number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinagaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa halangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Balik kita sa programa mga tugang 4 minutes bago po magabot ang alas 7 ninaga. Itong araw na ito, extra aliwalas, extra ganda, extra saya. Basta, sobrang okay na okay na okay. Bakit ka mo? Abay, bakit hindi? Kasi ngayon mismo, Twister fries are back at McDonald's. Diba? Ang sarap-sarap talaga. Pag yung pagkatagal-tagal mo nang inintay, sa wakas ay andito na. Kaya order na sa McDonald's ng Twister fries. Sa totoo lang, di ko na maintay na matikman muli ang saktong lutong on the outside, sabay soft potato goodness on the outside, at linamnam na anghang ng Twister fries. Sino man naman ang di matatakam? Drive-thru na sa nearest McDonald's or order via macdelivery.com.ph. Bilis! Get your Twister fries before it's gone. Saan pa tayo? McDonald's na. McDonald's na. Aram mo, maray man talaga na Twister fries na andyan nyo. Ako nagapara, yan baga na ibang fries. Masiram talaga. I-try po nindo. Ini mga tugang na Twister fries kan McDonald's. Tapos,
Habang pigakaon mo ito, John, sabayan mo kay Jim's Coffee, salbatan ng siram. Inuman mo kanso Jim's Coffee na 7-in-1. Tapos isaray mo ang sachet, tumipong kakilima, gibuhon mo, ilog mo sa sobre. May chance kang maging milyonaryo. Sa Disyembre 22 po sa Jim's Coffee o kaya sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Okay? O beno. Mga tugang, mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapon. Edwin Peralta at Mading Chi Antibol. Parin mo lang si Edwin. Padihong ko pala ni si Direk Edwin. Pading Edwin at Mading Chi Antibola. Susunod na sa Bareta alas 7 sa DCGB. Thank you. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pogi. Lagi.